Baengh ndorm mienh muoz-doic, tov zorqv nqoi norm ga'naaiv oc. Hello. Lamh mbuo qiex hlo norm za'heix oc. Hnangv naaiv baengh orn ndorm mienh muoz-doic, laengz zingh haic mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo za'gengh ndau wuov haaix zanc duqv sienx kaux Ziouv nyei mienh, mbuo za'gengh haiz maaih baengh orn orn-lorqc haic. Buatc mbuo jiu-baang mienh muoz-doic haaix dauh nzuonx daaih zoux leiz-baaix, yietv buangh doic yaac buatc mv zeiz hmien hmuangx, buatc mbuo maaih ndau wuov nyei baengh orn nyei, ndau wuov nyei yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien oc, weic zuqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, ninh ganh ndau wuov nyei zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Hnangv naaic, ninh zuoqc mbuo nzuonx nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc kaux wuonv ninh, sienx wuonv ninh oc. Liuz bun mbuo lomh nzoih maiv dungx gamh nziex baengc hnangv Kaeqv Youz fai fin-saeng gorngv nor, mbuo yiem biauv nyei mbuo za'gengh oix zuqc nzuonx daaih ndau wuov nyei ceng mbuo nyei Ziouv aqv. Naaiv dorngx corc se maaih jangv nyei oc. Hnangv Yesu gorngv, tin-dorngh guoqv naaic za'gengh maaih dorngx yiem camv haic. Hnangv naaic mbuo maiv dungx bungx lorz. Mbuo ndau wuov sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc jorm hnyouv nyei daaih nzuonx daaih buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv ih hnoi dorh mbuo daaih mangc ndau wuov Yesu nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, Lugaa Sou oc, Lugaa Sou 14 zaang, yiem 25 yiemc mingh taux 33 yiemc. Hnangv naaic mbuo buatc taux Yesu ninh gorngv nyei waac se yiem naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh se ndau wuov puix duqv benx gan Yesu nyei mienh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, hnangv naaic mbuo puix duqv benx gan Yesu nyei mienh. Yesu gorngv, haaix dauh daaih lorz yie, wuov deix oix zuqc hnamv Yesu gauh camv jiex hmuangv doic fai ninh nyei gorx-youz oc, fai mbuo ganh nyei maengc oc. Liuz hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv daaih koi mbuo nyei ndau wuov Ging-Sou oc. Koi mbuo nyei Ging-Sou yiem Lugaa Sou. Ih hnoi yie zoux PowerPoint mv baac yie mv bungx aqv, weic zuqc yie haiz nyauv haic. Maaih deix nor, ndau wuov yie yaac zuqc zatv yaac zuqc bungx nor, zoux dangh nor yie haiz ndau wuov haih la'kuqv nyei oc. Maaih deix bungx jienv yaac mv jangx zatv aqv. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih daaih mangc oc. Lugaa Sou 14 zaang 25 yiemc mingh taux 33 yiemc. 25 yiemc gorngv, mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh, Yesu ziouc huin nzuonx daaih nzuonx. Yesu ziouc huin nzuonx mbuox ninh mbuo, 26, haaix dauh daaih gan, haaix dauh daaih lorz yie yaac maiv hnamv yie gauh camv hnamv ninh nyei diex maac, ninh nyei auv caux fu'jueiv caux muoz-doic, liemh ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. 27, haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv mingh, wuov dauh yaac maiv puix, wuov dauh yaac maiv haih. Ih ndorm doqc nzaangc haic ndongc naaiv nyei nutv nor, ganh doqc nzox 27 wuov, haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv mingh, wuov dauh yaac zoux maiv duqv yie nyei sai-gorx. Jiex mingh oc. Se gorngv meih mbuo maaih dauh oix gomv norm biauv, ninh maiv zeiz jaa-ndaangc zueiz jienv funx mangc gaax nyaanh gaux duqv zoux ziangx fai maiv ziangx? Ninh maiv funx ndaangc nor, zoux gau taux ndaamv-jauv ndaamv-jung ziouc guangc jienv. Haaix dauh buatc yaac jatv ninh. 30 yiemc. Ninh mbuo oix gorngv, naaiv dauh lov, naaiv dauh lov jiez gorn gomv yaac maiv maaih banh zeic gomv maiv ziangx. Fai se gorngv maaih dauh hungh oix mingh caux ganh dauh hungh mborqv jaax, ninh maiv zeiz oix zueiz jienv funx mangc gaax ninh nyei 10000 baeng haih mborqv duqv wuov dauh nyei 20000 baeng fai maiv hingh? Funx daaih mborqv maiv hingh nor, wuov deix 20000 corc yiem go nyei. Ninh oix zuqc paaiv mienh mingh ndaangc tov gorngv horpc. Fih hnangv nyei, meih mbuo haaix dauh maiv siev jienv guangc meih maaih nyei yietc zungv, maiv haih zoux maiv duqv yie nyei sai-gorx. Tov guangc zuiz oc, ih ndorm doqc nzaangc ndamv mutv haic. Naaiv mbuo fungx norm ziangh hoc bun mbuo nyei Ziouv Yesu nyei Singx Lingh dorh mbuo oc. Tov yie nyei cien hnamv nyei tin-dorngh Diex Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv siev Ziouv ganh njiec naaiv baamh gen, tutv Ziouv nyei njang-laangc an jienv gu'nguaaic tin-dorngh njiec naaiv baamh gen daaih. Yie mbuo zungv maiv puix duqv ndau wuov nyei Ziouv zoux naaiv deix sic weic yie mbuo, njoux yie mbuo. Mv baac weic zuqc Ziouv hnamv yie mbuo, Ziouv korv-lienh yie mbuo, njiec daaih siev Ziouv nyei maengc, guangc yie mbuo nyei zuiz, siev Ziouv ganh weic njoux yie mbuo lungh ndiev maanc mienh. Ih zanc yie mbuo duqv sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo dauh dauh jorm hnyouv nyei za'gengh ndau wuov puix duqv gan Ziouv nyei mienh. Ziouv aac, tov Ziouv yaac guangc yie mbuo nyei zuiz, dongh yie mbuo maaih qangx, yie mbuo gorngv nyei fai hnamv nyei jauv maiv doix Ziouv nyei eix. Tov Ziouv meih tengx yie mbuo dauh dauh oc Ziouv aac. Yaac tov Ziouv ndau wuov nyei tengx yie, zoux yie nyei fin-saeng, njaaux yie, dorh yie, bun yie gorngv nyei waac ndau wuov nyei haih mengh baeqc, bun yie ganh yaac haih mengh baeqc, tov bun mienh muangx nyei mienh yaac haih duqv zipv Ziouv nyei waac yungz yie mbuo lingh wuonh oc Ziouv aac. Zai juix norm ziangh hoc bun Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaiv ih hnoi nyei se ndau wuov mbuo nyei domh hoc-dauh oc, se puix duqv benx gan Yesu nyei mienh. Mv baac yie oix caeqv daaih maaih buo nyungc, maaih buo nyungc. Da'yietv, hnamv Yesu gauh camv hnamv diex maac fai ninh nyei hmuangv doic. Ndau wuov oix zuqc zueiz jienv hnamv ndaangc. Da'nyeic norm hoc-dauh oix zuqc zueiz jienv hnamv ndaangc fai oix zuqc zueiz jienv longx-longx nyei funx. Liuz da'faam norm oix zuqc siev jienv guangc nzengc nyungc-nyungc. Hnangv naaiv mbuo puix duqv benx gan Yesu nyei mienh, mbuo se oix zuqc maaih naaiv deix oc. Hnangv naaiv jiex mingh, da'yietv norm hoc-dauh se gorngv puix duqv benx gan Yesu nyei mienh. Da'yietv nyungc se ndau wuov oix zuqc hnamv Yesu gauh camv. Oix zuqc hnamv Yesu gauh camv, weic zuqc yiem wuov Ging-Sou 26 yiemc wuov, Yesu dau wuov deix mienh, ninh gorngv, Haaix dauh daaih lorz yie yaac hnamv, yaac maiv hnamv yie gauh camv hnamv ninh nyei diex maac, ninh nyei auv-jueiv, ninh nyei auv caux fu'jueiv caux muoz-doic, liemh ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Hnangv naaiv, mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz fai benx Yesu nyei fu'jueiv, mbuo gan Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc siev. Maiv zeiz gorngv mbuo maiv haih hnamv mbuo nyei, ndau wuov nyei domh mienh muoz-doic fu'jueiv, mbuo oix zuqc hnamv nyei, mv baac mbuo za'gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv mbuo nyei Yesu. Mbuo maiv haih ndau wuov hnamv mbuo nyei muoz-doic, weic zuqc se gorngv mbuo gan ninh nyei mienh naaic, mbuo zorqv mbuo nyei hmuangv doic daaih ndaangc, zorqv mbuo nyei auv-jueiv daaih ndaangc, nor mbuo naaic haiz haaix zanc yaac guaax jienv hnyouv yiem mbuo nyei hmuangv doic hnangv. Mbuo mv maaih hnyouv guaax taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo mv maaih hnyouv guaax taux Yesu nyei gong. Mbuo gan Yesu nyei mienh, mbuo lorz Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc zimh lorz. Za'gengh oix zuqc zimh lorz Yesu nyei jauv, bun mbuo za'gengh oix zuqc hnamv dingc Yesu, za'gengh zunv dingc hnyouv hnamv Yesu. Hnangv naaiv bun mbuo yaac oix zuqc siev jienv, mbuo za'gengh zuqc siev jienv. Se gorngv mbuo zungv lemh mbuo nyei hmuangv doic, lemh mbuo nyei auv, lemh mbuo nyei fu'jueiv caux muoz-doic mbuo zungv guangc maiv duqv, mbuo hnangv nor haih hnamv Yesu? Mbuo hnangv haaix nor haih gan Yesu? Mbuo hnangv haaix nor haih fu-sux ninh? Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc guangc. Mbuo za'gengh oix zuqc hnamv dingc Yesu. Mbuo dauh dauh mbuo benx Yesu nyei sai-gorx. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu, mbuo daaih lorz ninh, mbuo za'gengh oix zuqc zimh, oix zuqc lorz, za'gengh gan longx. Hnangv naaic mbuo maaih buonc hnamv Yesu se weic mbuo oix gan longx ninh, weic mbuo oix fu-sux ninh. Hnangv naaiv taux naaiv jiu-baang maaih ziex nzunc, mv gunv mbuo yiem mbuo naaiv oc, yiem haaix norm dorngx, maaih ziex dauh mv haih daaih leiz-baaix dorngh sienx Yesu daaih mv baac ninh mbuo gorngv, O, yie nyei domh mienh fai, O, yie nyei fu'jueiv fai, O, yie nyei auv fai, O, yie nyei muoz-doic fai, ninh mbuo dorh naaiv daaih kangh ninh mbuo. Ninh mbuo mv jangx taux gorngv Yesu hnamv mbuo naaic ndongc haaix, mbuo daaih lorz ninh nyei mienh naaic mbuo mv jangx taux naaic. Hnangv naaic bun mbuo haih dorh mv deix daaih nqaeqv jienv mbuo, mbuo mv haih gan Yesu taux daauh. Mbuo mv haih gan Yesu taux daauh oc. Hnangv naaic bun mbuo jangx jienv mbuo maiv haih hnamv mbuo nyei hmuangv doic gauh camv hnamv Yesu. Gauh camv hnamv Yesu, joux waac Yesu gorngv nyei eix leiz se mbuo fu-sux ninh nyei mienh naaic, mbuo za'gengh oix zuqc fu-sux taux daauh. Mbuo mv zeiz fu-sux deix mv fu-sux deix nyei. Se gorngv mbuo fu-sux deix mv fu-sux deix nor, weic gorngv mbuo maiv hnamv ninh taux daauh. Hnangv naaic mbuo daaih lorz ninh, gan ninh nyei mienh, mbuo puix duqv benx gan Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc siev duqv mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo cuotv wuov naah mingh, hnangv mbuo mingh go nyei dorngx, mbuo yaac oix zuqc bungx duqv hnyouv mbuo nyei hmuangv doic yiem mv biauv. Tin-Hungh goux longx nyei, mbuo gunv bungx hnyouv nyei mingh, bungx laangc nyei mingh fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv hnangv naaiv, mbuo mv haih fu-sux Tin-Hungh oc. Hnangv naaic, Yesu ninh daaih gorngv jiex mingh 27 yiemc, Haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv mingh, wuov dauh yaac zoux maiv duqv yie nyei sai-gorx. Ndaam ziepc nzaangc jaax, Yesu ninh gorngv taux mbuox mbuo. Naaiv Yesu nyei waac yiem Ging-Sou, mv zeiz yie gorngv. Hnangv naaic, ndaam ziepc nzaangc jaax se oix zuqc siev liemh ganh nyei maengc, yaac oix zuqc siev, mv daan siev hmuangv doic hnangv. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nzunc mienh laaix fu-sux Tin-Hungh za'gengh siev, oix zuqc siev. Maaih deix siev mv duqv, laaix kuonx naanh nyei jauv, laaix hmuangv doic nyei jauv, ninh mbuo za'naaic haiz fu-sux Tin-Hungh mv duqv. Buangh zuqc kouv nyei jauv, ninh mbuo haih ndortv hnyouv. Buangh zuqc zinh nyaanh nyei jauv, ninh mbuo haih ndortv hnyouv oc. Hnangv naaic Yesu ninh cingx daaih gorngv, siev jienv liemh ganh nyei maengc, liuz ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Hnangv naaic, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo za'gengh oix zuqc dingc hnyouv gan Yesu weic ninh nyei kuv fienx. Maiv gunv mbuo buangh kouv, mbuo yaac oix zuqc diev, oix zuqc longc noic nyei diev. Yesu diev weic mbuo yiem ziepc nzaangc jaax, hnangv a'jang fin-saeng doqc Ging-Sou bun mbuo muangx nor, dorh mbuo nyanc singx hnaangx nor. Hnangv naaic nzunc baav mbuo buangh zuqc kouv, zuqc mienh zoux doqc, buangh zuqc haih daic nyei sic. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc siev, siev weic haaix nyungc? Siev weic kuv fienx. Yesu siev ndaangc weic mbuo liuz. Hnangv naaic mbuo se gorngv mbuo siev duqv nor, naaiv se puix duqv gan Yesu nyei mienh fai benx Yesu nyei sai-gorx. Ndaam ziepc nzaangc jaax, Yesu, mbuo mangc taux Yesu ninh ndaam ziepc nzaangc jaax, ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax zuqc mienh mborqv, nziaamv cuotv yietc sin daaih mv gaux. Ninh aengx zuqc aengx ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax mingh taux, mv zeiz aengx bun haaix dauh dingh, ninh ganh oix zuqc aengx mingh dingh yiem gu'nguaaic ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic, Yesu ninh mv zeiz gorngv heuc mbuo oix zuqc mingh dingh, mv baac ninh kungx gorngv mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo za'gengh oix zuqc buangh ziex nyungc. Zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh zaaux yaiv, zoux zuqc ziex nyungc, mv baac mbuo za'gengh oix zuqc zunv dingc hnyouv, sienx wuonv, gan jienv Yesu mingh. Maiv gunv mbuo buangh zuqc, Haaix nyungc mbuo yaac laengz gan Yesu, ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Mbuo jangx duqv Baulo nyei maengc nyei fai? Zinh ndaangc Baulo naaic ninh jiez gorn naaic, ninh zoux doqc jiu-baang. Nqa'haav ninh mingh oix zorqv Yesu nyei mienh. Ninh mingh taux Ndaa^matv^gatc Zingh, Yesu goiv yienc ninh nyei maengc, bun ninh ndau wuov nyei, Yesu nyei njang ziux njiec, bun ninh nyei m'zing naaic liemh zeih mangc buatc m'zing maengc ndortv njiec maaz daaih. Nqa'haav ninh, Yesu mbuox ninh, Meih mingh lorz haaix dauh dauh. Aa^naa^nie tengx ninh zorc ninh m'zing longx daaih. Nqa'haav ninh hnangv haaix nor? Ninh za'gengh longc nzengc ninh nyei hnyouv siev ninh nyei maengc. Maiv gunv ninh zuqc wuonx jienv loh, ninh yaac yiem loh zunh doz. Ninh maiv gunv ninh buangh zuqc haaix nyungc, ninh ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh, ninh maiv juix bouc. Hnangv naaiv mbuo yiem naaiv seix zaangc nyungc-nyungc mbuo zungv maaih nzoih. Mbuo za'gengh oix zuqc bungx duqv hnyouv yiem Yesu, ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Hnangv Baulo nor, ninh yiem jienv loh mv baac ninh corc se aengx zunh kuv fienx mbuoqc loh nyei mienh. Ninh yiem ga'nyiec, ninh zuqc mienh mborqv, zuqc la'bieiv zong, mienh laaic duqv ninh daic mi'aqv, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ninh yaac mv guangc, ninh yaac aengx ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax mingh. Mbuo buatc taux Bide yaac fih hnangv. Bide zoux Yesu nyei sai-gorx, ninh buatc taux Yesu mbuox ninh gorngv, Ndaangc jai oix nqaaix, meih maiv nyiemc yie buo nzunc. Ninh gan jienv Yesu mingh ziex laaic lauh mv baac ninh mv jangx taux nqa'haav Yesu nyei, ndau wuov nyei, zuqc siouc kouv nyei jauv hinc bun ninh buatc taux. Nqa'haav ninh goiv za'gengh zien-zien nyei gan longx Yesu daaih. Ninh za'gengh ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh, maiv gunv ninh buangh haaix nyungc. Ninh yaac laengz siev, ninh laengz diev, ninh weic Yesu nyei kuv fienx. Ninh gorngv ninh daic nyei ziangh hoc naaic, ninh maiv puix duqv hnangv Yesu nor zuqc zaqc ding, ninh laengz da'gangx ding. Hnangv naaic ninh setv mueiz, ninh za'gengh ndaam ninh ziepc nzaangc jaax taux hnangv Yesu nor zoux ziangx. Hnangv naaiv bun mbuo yietc zungv daaih lorz Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Zeiz nyei lorqc, mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo haiz maaih ziex nyungc daaih ndau wuov baeng jienv mbuo. Maaih deix gorngv, Yie oix mingh zoux haengh douh, yie oix mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac gorngv liuz yaac aengx mv baac. Weic haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo maiv hnamv Yesu, maiv ndau wuov ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax, kungx maaih mv baac hnangv. Nyungc-nyungc Yesu Tin-Hungh ceix bun nzoih aqv, mv baac aengx maaih mv baac. Yie nyei hmuangv doic yaac hnangv naaiv. Yie yaac maaih mienh gox mienh fai? Yie yaac maaih fu'jueiv fai? Nyei fu'jueiv doqc sou mv gaengh ziangx fai? Yie yaac maaih biauv, yie yaac maaih saeng-eix fai? Siev mv duqv mingh aqv. Liuz mv haih ndaam duqv ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Hnangv naaic mbuo Giduc mienh, mbuo puix benx gan Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Hnangv naaic, 24 yiemc, ndau wuov yiem Matv^taai Sou 16 zaang 24 mingh lorz 25, Yesu ninh gorngv, Yie ziouc mbuox ninh nyei, Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh, gan yie mingh. Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh. Mienh muoz-doic, hnangv naaic, Yesu ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Ninh ndaam ziepc nzaangc jaax zoux nyungc zeiv bun mbuo buatc liuz, hnangv naaic mbuo buangh nyei deix-baav hnangv. Mbuo maiv dungx hnamv mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo ganh nyei maengc jiex ndaangc dongh mbuo horpc zuqc hnamv nyei jauv. Maaih ziex nzunc mbuo kungx oix yiem, kuh yiem nyei dorngx, nzauh heix, nzomc dauh ndiev wuov deix, ndau wuov nyei, หนังสือพิมพ์, janx-zaqc haih nimc, siemv duqv mingh, maaih ziex nyungc nyatv jienv, buangh kouv deix, buatc haiz ndau wuov nyei haengh douh cuotv mingh zunh kuv fienx buangh zuqc deix, gamh nziex mv mingh, mingh nza'heix dangv janx-baeng haih zorqv mbuo nyei maengc zuqc wuonx loh. Hnangv naaic, mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien mienh hnangv, mbuo maiv jangx taux gorngv hnamv Yesu gauh camv mbuo ganh. Yesu ninh zungv laengz waac haaix dauh sienx kaux ninh nyei mienh naaic zungv duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Hnangv naaic mbuo nyei maengc naaiv yiem naaiv baamh gen naaiv, mienh muoz-doic aac, mv maaih haaix nyungc jaax-zinh aqv. Maaih jaax-zinh nyei maengc Yesu zungv bun jienv mbuo. Hnangv naaic yiem naaiv baamh gen mbuo kungx siev weic, siev weic Yesu, siev weic ninh kuv fienx. Siev weic mbuo za'gengh zuqc siev. Yesu gorngv, se gorngv haaix dauh zuqc guangc maengc, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaiv bun mbuo jangx jienv. Hnangv naaiv jiex daaih da'nyeic norm hoc-dauh, oix zuqc zueiz jienv hnamv ndaangc Yesu bun ndau wuov nyei nyungc zeiv. Gan ninh nyei mienh se hnangv gomv biauv nyei mienh nor. Mbuo haaix dauh oix zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo za'gengh oix zuqc longx-longx nyei zueiz jienv hnamv mangc gaax, mbuo zoux duqv mingh nyei fai? Mbuo za'gengh siev nyei fai? Mbuo mv zeiz haiz ndau wuov nyei hnamv taux daauh dangh jorm hnyouv nyei mingh ih hnoi hnangv. Liuz hnangv naaiv bun mbuo daaih mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, 28 mingh taux 30 yiemc. Yesu bun nyungc zeiv mbuo, Yesu bun nyungc zeiv taux hnangv gomv biauv nyei mienh. Se gorngv meih mbuo maaih dauh oix gomv norm biauv, ninh maiv zeiz jaa-ndaangc zueiz jienv funx mangc gaax nyaanh gaux duqv zoux, gaux zoux duqv ziangx fai maiv ziangx. Hnangv naaiv, Yesu dorh naaiv seix zaangc nyei jauv daaih beiv taux bun mbuo sienx Yesu nyei mienh fai gan ninh nyei mienh, fai puix duqv benx gan Yesu nyei mienh. Mbuo za'gengh oix zuqc hnangv gomv biauv mienh nor. Gomv biauv mienh aah, hnangv Saa^lo^morn ninh yaac gorngv jienv fih hnangv nyei. Mbuo za'gengh oix zuqc gomv hnangv ceix norm leiz-baaix dorngh nyungc zeiv. Daauh dangh haaix dauh yaac gorngv nzauh heix maiv ndau wuov nyei zoux mv mingh, haaix dauh yaac nzauh heix zoux mv mingh. Mv baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo zueiz jienv hnamv. Maaih deix ninh mbuo haih dorh jienv mbuo hnamv gorngv, se gorngv mbuo ei jienv naaiv zoux setv mueiz naaic, mbuo haih gomv duqv ziangx nyei. Yesu ninh dorh norm nyungc zeiv daaih. Hnangv naaiv bun mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo yaac fih hnangv nyei. Gan ninh nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc zueiz jienv longx-longx nyei hnamv mangc gaax. Mbuo gan Yesu nyei mienh, mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo za'gengh zoux duqv ziangx nyei fai? Mbuo za'gengh zoux duqv taux daauh nyei fai? Maaih deix ninh mbuo zoux mingh maiv hnamv ndaangc, kungx gorngv, Yie oix zoux Tin-Hungh nyei gong, yie oix fu-sux Tin-Hungh, yie oix gan Tin-Hungh. Daauh dangh jorm hnyouv gorx, maiv hnamv gorngv mbuo nyei seix naaic mbuo ziangh duqv 60 hnyangx fai 100 hnyangx fai hnyangx-jeiv taux haaix mbuo mv hiuv. Mv baac daauh dangh jiez gorn naaic, hnangv gomv biauv nor, o, gengh a'hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh, zuangx norm caa njiec mingh, zorqv ndau saeng-siouv la'haic faaux mingh, liuz nyaanh mv maaih aqv. Hnangv naaiv, bun mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo za'gengh oix zuqc zueiz jienv hnamv mangc gaax, Tin-Hungh nyei gong ndongc haaix jienv bun mbuo. Se gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh, oix zuqc hnangv gomv biauv nyei mienh nor dingc, zunv dingc hnyouv. Funx daaih mbuo za'gengh oix zuqc zoux taux ziangx fai, fai maiv ziangx oc. Ninh maiv funx ndaangc nor, zoux gau taux ndaamv-jauv ndaamv-jung guangc jienv, haaix dauh buatc yaac jatv ninh. Zeiz nyei fai? Maaih ziex dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh, Fai ninh mbuo jiez gorn jorm hnyouv gauh zoux Tin-Hungh nyei gong. Dieh hnoi laaix naaiv laaix wuov, ninh mbuo zoux mv mingh. Ninh mbuo guangc Tin-Hungh nyei gong. Ninh mbuo ganh mingh lorz dieh nyungc. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei gong mv longc jienv aqv. Fai laaix zinh nyaanh nyei jauv, hnangv gomv biauv nyei mienh zinh nyaanh maiv gaux, za'naaic guangc. Hnangv naaic mbuo mv zeiz zueiz jienv daux gaux camv nyei, mv zeiz zueiz jienv longx-longx nyei hnamv. Mbuo oix ndau wuov nyei gan Yesu naaic, zoux ninh nyei bou naaic, mbuo la'guaih zoux, m'nziex Tin-Hungh zungv mv genv mbuo fai, fai genv mbuo daaih mbuo mv longc hnyouv zoux. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei biauv hnangv gomv biauv mienh nor, zoux gau nyaanh mv gaux taux ndaamv-jauv ndaamv-jung hnangv ziouc guangc jienv, haaix dauh buatc yaac jatv. Fih hnangv nyei mbuo fu-sux Tin-Hungh fai sienx Yesu, mbuo sienx gau caux aengx cuotv fai? Mbuo fu-sux gau Tin-Hungh laaix seix zaangc nyei jauv ndortv hnyouv fai? Mienh buatc dauh lov naaic zinh ndaangc zoux fin-saeng, ih zanc naaiv ninh mingh zoux caux baamh gen zoux naaiv zoux wuov fai? Mv fai mbuo mienh mbox maaih gong-mengh nyei, mbuo daaih taux leiz-baaix dorngh qiemx jienv ndau wuov buoz-zaux fai? Mbuo liemh mv daaih leiz-baaix dorngh fai? Daaih yaac zaih fai? Hnangv naaiv bun mienh buatc mbuo, mv dauh lov naaic ninh zungv maaih jienv mengh, ndaam jienv mengh fu-sux Tin-Hungh, mv baac ninh zoux gau hnangv naaiv ndaamv-jauv ndaamv-jung guangc jienv naaic. Haaix dauh buatc yaac gorngv doqc, gorngv doqc mbuo naaic mv zeiz gorngv doqc mbuo oc. Yesu gorngv jangx jienv mienh gorngv doqc mbuo naaic gorngv zuqc yie ndaangc. Hnangv naaic bun mbuo fu-sux Tin-Hungh, gan Yesu nyei mienh mbuo za'gengh oix zuqc dingc hnyouv, dingc hnyouv ndaangc longx-longx nyei funx. Mbuo zoux naaic mbuo zoux duqv taux daauh nyei fai? Mv fai hnangv gomv biauv nyei mienh la'guaih zoux taux ndaamv-jauv ndaamv-jung guangc jienv bun mienh jatv mbuo fai? Yie sienx gorngv mbuo zungv mv maaih haaix dauh oix buangh naaiv. Yesu cingx daaih bun nyungc zeiv mbuo. 30 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo oix gorngv, naaiv dauh lov jiez gorn gomv yaac maiv maaih banh zeic, gomv maiv ziangx. Zeiz nyei fai? Jiez gorn zoux duqv hnangv hungx gau, weic zuqc ninh maiv hnamv taux, ninh maiv za'gengh zunv dingc hnyouv. Liuz setv mueiz ninh la'guaih hnangv nor zoux gau guangc jienv wuov. Hnangv naaic mbuo haaix dauh oix gan Yesu, oix zuqc hnangv gomv biauv nyei mienh za'gengh zueiz jienv longx-longx nyei funx, zueiz jienv hnamv, za'gengh oix zuqc siev duqv nyungc-nyungc, siev duqv mbuo nyei auv-jueiv, siev duqv mbuo nyei hmuangv doic, siev duqv zinh nyaanh, maiv dungx bun deix ga'naaiv daaih ndoh mbuo. Hnangv naaic mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv mv haih daaih ndau wuov nyei bungx guangc fai ndau wuov nyei ndaamv-jauv ndaamv-jung wuov, mbuo haih fu-sux duqv Tin-Hungh taux daauh. Hnangv naaic Giduc mienh mbuo oix zuqc siev duqv yaac diev duqv, mbuo cingx daaih haih fu-sux duqv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo siev mv duqv, diev mv duqv, mbuo mv haih fu-sux mv duqv Tin-Hungh. Hnangv naaic yaac yiem ndau wuov nyei 1 yiemc, Yesu ninh aengx beiv taux mborqv jaax nyei baeng. Yesu yaac aengx beiv taux mborqv jaax nyei mienh fai mborqv jaax baeng. Hnangv naaic Yesu ninh gorngv yiem 31 yiemc, Yesu gorngv, fai se gorngv maaih dauh hungh oix mingh caux ganh dauh hungh mborqv jaax, ninh maiv zeiz zueiz jienv funx mangc gaax ninh nyei 10000 baeng haih mborqv duqv wuov dauh nyei 20000 baeng hingh fai maiv hingh. Yesu beiv taux naaiv bun mbuo gan ninh nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc zueiz jienv funx mangc gaax, mbuo kungx maaih 10000 baeng hnangv, mbuo haaix nor mborqv duqv 20000 baeng? Se gorngv mbuo mv kaux bangc Singx Lingh, mv kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo za'gengh haih gamh nziex haic. Mv baac se gorngv mbuo za'gengh zunv dingc hnyouv fungx nzengc mbuo nyei maengc bun nzengc Ziouv Yesu, Yesu haih tengx mbuo benx mborqv jaax henv nyei baeng. Mv gunv yietc waanc hnangv, mv baac mbuo haih mborqv duqv hingh i waanc nyei. Se gorngv mbuo mv funx, mbuo mv zueiz jienv hnamv ndaangc, naaiv se Yesu beiv taux. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih nduqc waanc hnangv nor haih mborqv duqv hingh. Mv baac se gorngv mbuo zunv dingc hnyouv gan longx Yesu, sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo haih maaih banh zeic mborqv duqv hingh nyei, weic zuqc mbuo kaux Yesu nyei domh qaqv tengx mbuo. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv mborqv jaax baeng. Maiv gunv yietc waanc baeng mingh mborqv i waanc, mv baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo haih mborqv duqv hingh nyei. Fu-sux Tin-Hungh nyei gong yaac fih hnangv nyei. Meih za'gengh laengz siev jienv ganh caux hmuangv doic fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv meih siev duqv, mbuo za'gengh oix zuqc hnangv mborqv jaax baeng nor. Cuotv wuov naanh mingh naaic, mbuo mv haih hnamv daux nqaang, mbuo za'gengh hungx jienv wuov dangh mingh. Mborqv jaax nyei mienh ndaangc oix cuotv jauv, mborqv jaax oix zuqc za'gengh zueiz jienv ninh mbuo nyei maaih caangh laangh nyei jauv, maaih jienv ninh mbuo nyei baeng nyei bieiv hnangv haaix nor dorh, hnangv haaix nor njaaux. Hnangv naaic mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc zueiz jienv daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo hnangv haaix nor haih tengx mbuo. Ninh gorngv, funx daaih mborqv maiv hingh nor, wuov deix i waanc corc yiem go nyei, ninh oix zuqc paaiv mienh mingh ndaangc tov gorngv horpc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv bun mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo haih zoux duqv mingh, mbuo za'gengh oix zuqc zien-zien nyei zoux. Se gorngv mbuo zoux mv mingh, mbuo mv dungx laengz, mbuo mv dungx laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laengz daaih mbuo mv zoux, mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei en, bungx ndortv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic, se gorngv hnamv daaih maiv zoux Tin-Hungh nyei gong, maiv dungx laengz. Laengz daaih nziex mbuo zoux maiv ziangx, zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh gorngv doqc mbuo fai? Mbuo puix benx ndau wuov Yesu nyei sai-gorx nyei mienh fai maiv benx, se yiem mbuo ganh ndau wuov nyei dingc hnyouv. Weic zuqc Yo^han Sou 8 zaang 51 yiemc, Yesu gorngv, Se gorngv yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Hnangv naaic mv gunv mbuo ndau wuov nyei gan Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux, zoux jienv mingh, mbuo haih ndortv hnyouv. Mbuo za'gengh setv mueiz nziex mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc haih daic oc. Hnangv naaic da'faam, oix zuqc siev jienv guangc nzengc nyungc-nyungc fai yietc zungv. Oix zuqc siev jienv guangc nzengc yietc zungv. Hnangv naaic Ging-Sou yiem 33 yiemc ninh gorngv, Fih hnangv nyei, meih mbuo haaix dauh maiv siev jienv guangc meih mbuo, maiv siev jienv guangc meih maaih nyei yietc zungv, maiv haih zoux maiv duqv yie nyei sai-gorx. Hnangv naaic benx Yesu nyei sai-gorx fai puix duqv gan Yesu nyei mienh aah, mbuo za'gengh oix zuqc siev duqv die maac, oix zuqc siev duqv mbuo nyei auv caux fu'jueiv caux hmuangv doic, yaac siev duqv liemh ganh nyei maengc, siev duqv ndau wuov nyei zinh nyaanh, siev duqv nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, dongh wuov laqv mbuo nyei mueic nyungc. Se gorngv mbuo siev duqv naaiv nor, mbuo se daaih haih ndau wuov nyei fu-sux Tin-Hungh. Mbuo za'gengh oix zuqc guangc. Mbuo gan Yesu nyei mienh, benx duqv, ndau wuov puix duqv benx gan Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc siev mbuo nyei maengc. Mbuo za'gengh oix zuqc siev nzengc nyungc-nyungc. Mbuo mv haih gorngv, Ov, yie maaih jaa-dingh hoz haic, yie siev mv duqv. Hnangv naaiv mbuo mv puix duqv benx gan Yesu nyei mienh. Mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh bun mbuo haih maaih qaqv sienx wuonv Ziouv, kaux wuonv Tin-Hungh, bun mbuo za'gengh siev, bun mbuo za'gengh jangx jienv, ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax, bun mbuo gomv biauv hnangv gomv biauv nyei mienh, bun mbuo za'gengh gomv taux ziangx. Weic zuqc yiem Fi^lipv^poi 3 zaang 7 mingh taux 8 yiemc, Baulo ninh hnangv nor gorngv, Mv baac zinh ndaangc yie funx ziqc zinh nyei, ih zanc yie funx Giduc, ih zanc yie weic Giduc funx maiv ziqc zinh. Hnangv naaic Baulo gorngv nyei jauv zinh ndaangc naaic ninh zoux doqc mienh fai dongh ninh maaih nyei mengh dauh mengh hoc naaic ninh funx naaic za'gengh ziqc zinh haic. Mv baac dongh nqa'haav Yesu goiv yienc ninh nyei maengc daaih, dongh ninh zinh ndaangc ninh oix nyei jauv, dongh ninh maaih nyei jauv naaic ninh funx mv ziqc zinh aqv. Ninh ziqc zinh nyei ninh funx se ndau wuov Giduc maaih jaax-zinh jiex yiem ninh nyei maengc. Maaih jaax-zinh jiex yiem ninh nyei maengc. Maiv daan naaiv, yie funx nyungc-nyungc se maiv ziqc zinh weic duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex. Jaaix jiex wuov nyungc se yie haih hiuv duqv yie nyei Ziouv Yesu, yie haih hiuv duqv Ziouv Giduc Yesu. Baulo gorngv, dongh wuov jaaix jiex wuov nyungc se dongh ninh haih hiuv duqv Yesu Giduc. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv maaih nyungc gauh jaaix jiex hnangv Baulo gorngv nor, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc aqv. Nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen nyei naaic, dangh baav hnangv haih jiex, haih nzengc nyei. Mv baac gauh jaaix jiex se mbuo nyei maengc. Gauh jaaix jiex se dongh mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei gong, ziepc zuoqv nyei hnyouv gan Yesu nyei mienh. Yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv-guangc weic duqv Giduc. Baulo ninh gorngv, yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv-guangc weic duqv Giduc. Hnangv naaiv, mbuo gan Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc hnangv Baulo gorngv nor, dongh deix ga'naaiv naaiv mbuo za'gengh benx ga'naaiv-guangc hnangv. Mbuo cuotv baamh gen mbuo mv haih dorh mingh. Hnangv naaiv mbuo ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Yesu bun nyungc zeiv hnangv gomv biauv mienh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc hnangv gomv biauv nyei mienh. Yesu aengx beiv taux mborqv jaax nyei mienh. Hnangv naaiv bun mbuo mengh baeqc taux mbuo hnangv haaix nor benx gan Yesu nyei mienh, hnangv haaix nor fu-sux Ziouv nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc zunv dingc hnyouv. Setv mueiz mbuo wuov puix duqv benx gan Yesu nyei mienh. Naaiv se mbuo za'gengh oix zuqc longx-longx nyei zueiz jienv funx ndaangc. Se gorngv mbuo maiv funx ndaangc, mbuo zoux nyei gong fai hnangv gomv biauv mienh zoux gau taux ndau-jauv ndau-jung, mbuo guangc jienv, haaix dauh buatc yaac jatv mbuo hnangv. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv bun mbuo jangx jienv ih hnoi bun mbuo, naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo puix duqv benx gan Yesu nyei mienh se mbuo za'gengh oix zuqc siev nzengc nyungc-nyungc, guangc nzengc nyungc-nyungc. Mbuo siev maengc mbuo haih duqv maengc nzuonx. Hnamv mbuo ganh nyei maengc mbuo zuqc guangc maengc. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo liuz, ndau wuov nyei bun Ging-Sou nyei waac, yie hiuv duqv gorngv Singx Lingh yiem mbuo dauh dauh nyei hnyouv dorh mbuo. Mv gunv yie gorngv porv mv mengh, gorngv ndau wuov nyei mv ngaengc daaih bun mbuo, mv baac mbuo dauh dauh mbuo ganh doqc Ging-Sou, mbuo dauh dauh mbuo ganh hiuv duqv mbuo haih dorh Ging-Sou daaih yungz mbuo nyei maengc, yungz mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Hlo yie nyei cien hnamv nyei tin-dorngh Diex Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv, laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo Ziouv ginv daaih nyei mienh, yie mbuo za'gengh puix duqv benx gan Ziouv nyei mienh. Ziouv aac, tov Ziouv bun yie mbuo za'gengh haih siev, bun yie mbuo za'gengh ndaam jienv yie mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax, bun yie mbuo za'gengh ndau wuov nyei zoux nyei jauv, sienx nyei jauv, bun yie mbuo za'gengh haih sienx duqv taux daauh. Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, haaix dauh oix daaih gan Ziouv fai lorz Ziouv nyei mienh, yie mbuo za'gengh oix zuqc hnamv Ziouv Yesu gauh camv jiex yie mbuo nyei hmuangv doic, hnamv Yesu gauh camv jiex nyungc-nyungc. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo duqv maaih maengc ziangh taux ih hnoi, maaih qiex tauv dorh ziex meih ceng meih nyiemc njang-laangc nyei Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Tov saeng.